Lawv kev tua qaib, lawv nws cov qaib, kaw kiag lub nkuaj me no xwb. Nkuaj hlau zoo no kuj yooj yim zog thiab na. Dav ib me khun ib me. Kaw dib no ces ua tas neej rau hauv no, no xwb ces cov quav poob puag hauv kuj tsis hnov tsw thiab. Ua nkaj rau qaib pw saum no. Hnub no yuav rov qab los tsev. Tso ib lwm no peb sawv daws tau saib los mus tsev na. Hnub no peb los txog ntawm dab laug Txawj Toog na. Haus cawv thiab npias sib tov, npias Laus, npias Vietnam, cawv, ib cawv. Koj tham kom haus pab poj niam tso. Pab poj niam tsis kam mus. Nej mus do tas es tuav kuv ib tsob mas tuaj txog li zog na. Nqaij tsiab peb noj tas, tsev nqaij qub lam rhaub peb noj na. Txhob tu siab yawm yij. Tshaj plaws, zoo tshaj plaws. Zoo tshaj plaws npias thiab, cov npias tshiab tsis yog cov npias qub. Coj lawv pais ces pais. Los ntsib tsuas tab tom los txog no thiab, ib pliag ces nrog nkawd los mus Noom Hej. Nrog nkawd los mus Noom Hej ces kuv mam li caij tsheb khiu los mus tsev. Tab sis mas ntshe cov niam no tseem sib deev hnyav hnyav xyov puas laib los thiab. Ntuj tsaus ces tag kis thiab xwb. Hnub no twb yog xiab ob na. Dab laug tsis tab tom yuav coj peb mus tom tsev thiab. Dab laug Faiv Ntaj Lauj na, ntawm tshav pob, nyob ntawm Lauj Tub, ib Lauj Tub sab, ib Lauj Tub nyob sab nrad nyob sab pem. Peb cov lam tuaj no no mas nim no hauj lwm ntau ces peb tsis tau zaum ua ke kiag thiab na, ho ib yam yau tij los ua ntawd na. Ces hnub no ua li peb caug ces haus npias thiab, peb los khob dej qab zib ua si. Cawv thiab dej qab zib. Dej dab tsi? Dej dab tsi? Lawv hu tias tas daug, tas daug. Dej txiv duaj. Dej, kua txiv duaj. Txhua tsav txhua yam. Kuv yog xeem Hmoob Lis na, kuv yog Tshaj Koob. Tshaj Koob Lis. Kuv yog yuav cov, no yog cov niam ntxawm lawm, txiv ntxawm lawm. Muab hais los ces kuv thiab koj yog txiv laus txiv hluas xwb thiab. Kuv yuav Hmoob Lauj thiab. Hu txiv laus txiv hluas tej zaum koj yog tij zog. Tsis paub ob tug niam thiab tus twg hlob. Niam tsev tus no. Txhob Vwj tus thaij nyuj sib nrau zoo tshaj plaws. Nej cov tub ceev faj qhov tias mus kho xov tooj thiab mus yuav xov tooj ua cas. Nyob zoo ne, tam sim no peb los ntawm tij Tswj Cai Xyooj ntawm no, nkawd niam txiv ob tug zaum sib npuab ntawd. Twb xav tias hnub no los tsev tab sis mas tsev txog ib tag kis no, yog lub tsev thib plaub na. Cov hluas cov tuaj pem Nplog tuaj thiab. Ib co tuaj, ib co tuaj ntawm Noom Hej tuaj, ib co tuaj Khoob Xab Vam tuaj. Cov no cov nyob nram Nyab Laj teb no. Sawv daws tuaj mus nram tshav pob mas coob kawg nkaus li. Hnub no yog xiab ob, no nyob ntawm Yij Lauj Tub nkawd tsev kiag xwb na. Yij Lauj Tub nkawd tsev, nkag qhov no nrad ces yog tshav pob nyob nrad na. Pob nyob nram hav thaj tsam li 30 mev nrad xwb. Hnub no cov tub cov ntxhais tuaj mus ua si coob kawg nkaus li. Tsis muaj ntxhais loj, cov no tib co 12 13 xyoo xwb. Tsis muaj ib co 5 6 xyoo thiab xwb. Cov loj mus yuav txiv tas lawm. Hnub no lawv kuj xob ib co nyuj nrau thiab. Ib co nyuj nrau, cov nyuj mos nyob rau ob peb lub zos sib ze no lawv muab lawv cov nyuj coj tuaj nrau sawv daws saib tab sis mas tag kis no ho haus npias ib tag kis no yog tsis tau mus saib lawv tso nyuj sib nrau. Cov no yog cov los pem Nplog teb los thiab. Coob kawg nkaus li. Coob kawg nkaus li. Lom zem xauv npo xwb nyob rooj teb no. Tab sis ho tsis coob npaum li pem peb Phoos Xab Vam. Phoos Xab Vam nws yuav coob dua ntawm no. Cov no cov coj mus sib nrau los na, cov me nyuam nyuj nyob rau sab Naj Kam no. Ib co cab, ib co thauj, cab txoj hlua ntev luaj thiab. Khiav khiav xwb. Los los li, lom zem kawg nkaus, lom zem xauv npo xwb. Coj nej mus saib tshav pob nyob rau Naj Kam lawm. Coj nej mus saib cov hluas nkauj pov pob rau lub tshav pob Naj Kam no. Hluas nkauj tuaj pov pob. Cov hluas nkauj mos mos ab xwb, 13 14 xyoo xwb. Coj yawg Tsuas mus thaij duab, thaij duab nrog hluas nkauj. Cov me nyuam hluas nkauj me aiv no tuaj pov pob. Sab nram no lawv tso nkauj Nyab Laj tsis paub li. Tso nkauj hauv thiab. Hnub no cov neeg tseem tuaj tsis tau coob. Sawv daws mas tuaj ua si lom zem xauv npo xwb. Muag qaub no, tuav qaub. Ib co me nyuam hluas nraug Xyoo cuaj xyoo thiab. Koj los xyoo cuaj xyoo thiab. Nyob zoo na, hnub no rov qab los txog ntawm daj no dua lawm thiab. Hnub no thiab hnub i ces txawv deb heev li. Hnub i tuaj ces nag tshauv kom si, pos huab nti xwb na. Nyob sab tim no tsis pom sab tid, nyob sab tid tsis pom sab tim no lawm. Tab sis hnub no mas kaj nrig xwb, tshav ntuj nrig xwb na. Cov hluas nkauj tseem tuaj si no. Txog Naj Kam, tus dej Nab Kaj yog nyob hauv no na. Tus dej Nab Kaj kiag ces yog tus no. Lub caij no dej me me lawm.